amigos de Sneaker Fever, soy Alejandro y nuevamente nos encontramos en SICK. El día de hoy les traemos un par que, como van a poder ver, pues es de tonos rosados y es como una visión rara, futurista. Vamos a abrir la caja y vamos a ver el par que traemos adentro. El par que traemos hoy por acá es el Vision Racer de Jaden Smith y New Balance. Jaden Smith ha sido algo controversial, ya que fue modelo de una campaña de ropa para mujeres de Louis Vuitton hace algunos años. Entonces, aparte de eso, es un rapero y ha estado incursionando un montón en la moda y en el diseño. Y esta es la visión de Jaden de los sneakers del futuro, Vision Racer. Este par, Vision Racer, sale de la unión de dos de las siluetas favoritas y preferidas de Jaden Smith, que es el X-Racer, que les vamos a dejar por acá, y el 1700, que les vamos a dejar por este lado. Una de las principales características de este par es que viene hecho con materiales reciclados y veganos, empezando desde la caja. En la caja podemos ver en la parte de enfrente el Vision Racer y en varios lados, como por este por ejemplo, material reciclado 100% y varias notas que indican que la caja está hecha también con materiales 100% reciclados. Ya hablando del par, el par trae materiales reciclados, que ya vamos a platicar un poco más a fondo, y materiales veganos. La suela, por ejemplo, está hecha de un material que es reciclado, que al final nosotros conocemos en Guatemala como foamy. Entonces es un foamy bastante grueso, como pueden ver, que está adaptado a las suelas chunky que han estado de moda en los últimos años, pero completamente de material reciclado. Y el cuero del que está construido el par, en la parte del upper, es un cuero sintético, completamente vegano, que no proviene de animales. En la parte de la suela podemos ver una suela translúcida o ice que trae la palabra de Vision Racer, que es el nombre de la silueta. Así como también en este modelo en específico podemos ver varios tonos o varios muestras de rosado, de color rosado, como las cintas, porque hacen alusión al último álbum que sacó Jaden Smith. En la plantilla también podemos ver en la parte de abajo o en la parte de enfrente que viene construida con materiales 100% reciclados, ¿verdad? Otro detalle es que trae un par de extra laces de color rosado que hacen juego con los tonos rosados que tiene el par, y las dos, tanto las blancas como las rosadas, en las partes finales o lace tips tiene la palabra Vision Racer. La parte que contorna toda la silueta, que tiene los detalles rosados, es 3M y trae algunos detalles más por este lado que son 3M, que son reflectivos a la luz. Y algo curioso es de que a pesar de que son chunky o dad shoes, que son súper grandes, por la suela de foamy o por el midsole de foamy que tienen, no pesan nada, o sea, son bastante livianos. En este último drop se lanzaron dos colores, que es el negro y el blanco, y los amigos de SICK tienen el blanco, que fue el que vino a Guatemala. Este par lo encuentran disponible a partir del día de hoy acá en la tienda de SICK, o lo pueden pedir a través de su cuenta de Instagram, que se las vamos a dejar por este lado. Gracias por acompañarnos en un video más y les recordamos que pueden venir a SICK a buscar este par o cualquier otra cosa de la que tengan por acá, que hay muy buenas cosas. Y recuerden estar pendientes de nuestras redes sociales en Instagram, Facebook y YouTube como Sneaker Fever GT, y suscribirse a nuestro canal de YouTube para estar enterados de todos los lanzamientos que se vienen a Guatemala y los lanzamientos súper buenos como este par.